Tips untuk jimatkan elektrik aircon. Tips pertama, set suhu kepada 23 sehingga 25 degree darjah Celsius. Sebab apa? Kalau set paling rendah sekali, bil korang akan naik teruk. Tips kedua, pilih aircon paling kurang pun 4 bintang atau 5 bintang. Tips ketiga, paling penting, aircon itu ada inverter. Dan akhir sekali, kalau korang tak guna bilik ini atau korang nak pergi luar selama 2-3 jam atau lebih, sila tutup aircon ya. Itu saja tips untuk jimatkan elektrik kepada aircon. Okey? Itu saja, bye-bye.